isi dutuye bamwe byiza n'ibibi kandi iyi si ni ishuri. Iyi ni inkuru y'umugabo Ndyamanzindutse wayikurikira muri iki gice. Mutware w'umugezi umva rusaro umva Chano story yagenze kabisa. Irakomeye pe. Ahantu ho muri ino quartier wose kweri wapi ntagenda. umva kabanya umuvuduko. We umva ugasaruze kuhana. Asa. Ako nkubu uramutse usunitse nka turuto rw'umugongo. Urumva wabigenza gute? Urwo ruti rw'umugongo se ubundi rumara iki? Umarekira zukwiri gusahera Rwanda. Banyunyuze byo narohiye. Umva. Gaho noneho. Ibyo wigira byose. Warera ngo waruze ngo urahanta. Nanjye waruze ko hano ngaho yinjiremo. Jama. Yinjiremo se ndabikuka ngaho. Wafunze. Mwese waruze ko ngiye nkubeshe. Nashyizeho none bikurya. Ako Ndyamanzindutse. Kigura niyinjirire. Ntaho mfunguye none biciye byo byagaciro. Ndyamanzindutse noneho mba nkubwiza ukuri. Ndashaka kumenya ngo ndi umugore wawe cyangwa se ndi umugore wawe. Ahubwo nanigende. Umva. Ntayo winjiramo ntayo winjiramo. Kereka uko tuganiriye tukavugisha ukuri ukambwiza ukuri nanjye nkakubwiza ukuri. Ukuri cyo ni ibintu byanjye urabizi sinjya mbeshya. Soko urashaka iki? Ngaho mbwira urashaka iki? Niba udafunguye y'amafunguro. Nta mfunguye. Okay. Reka none gufata birananira. Niba ntari umugore wawe pereza agatanya ngene. Akira nyugwe. We. Ndavuze ngo akira dupego ntabwo mvuze ngo napinze nawe cyane asezeranye nawe. Niyo masezerano none nubwo tugiye kuyaseza. Hasoni. Nkingurira njama, nkingurira. Ne mafunguro. Mama burenye. Nukuri kwimana kandi ntayo mfunguro. None reka nkwereke sibyo? Nimba ushaka ibyo byose hari icyo shaka kugusaba. Kinsabe. Kandi umbwiza ukuri. Nimba ushaka kwinjira muri nonzo banza uratwite cyangwa ntabwo twite. Kuko inonda ntabwo igiva ntabwo igira gute nimba twite ibintu bikere umbwire. Ariko none kubera ibyaye by'abasilamu none ndabona kayagutse. Ako Ndyamanzindutse. Yes. Ubundi wabwirwa n'iki ko ntwite? Nyine bimbwira. Uracyampa umwanya. Sukwirirwa nsebya. Sukwirirwa wiruka. Niba na rimwe wari waza ngo ukore kunda umva ko ari kameze. Ubu se wamenye igihe umwana yacuramiye. Umwana ntiyacuramye cyera umutwe ndurahanga. Umwana ntago yinyagambura neza. Nukumanika akaboko kajya atera agatoki gusa. Abandi bana barakina bakigize amaguru n'amaboko. Ariko wanjye atera agatoki mu nda kubera ibibazo. Aratera agatoki ashaka kubaza ikibazo arabura uwakibaza. Mama no. Agahenda uri kuntera. Erike navukarira. Byihorere. Nimba umwana aracuramye ko bizi. None namahoro rwose. Ntugire ikibazo. Reka buramba ngira ngo mbwize ukuri. Nanjye ngira ishema mu bagabo. Cyo nabyo ngo umvugira ngo Amerika nkunda. Akurambabaza. Gikundira cyane. Urambabaza. Oya urumva Amerika. None ibyo ngiye kuhanagura uko nakubabaje sibyo? Zukuntu sa. Uri kubyumva eri. Basi ngo utera akaguru umbe kuri kubyumva. Mama wawe asana kazuba k'umuseso. Reka kumbeshya Ndyamanzindutse reka kumbe. Zana kasoba n'ibintu biri gukorera. Umva nyine nkubwira urabona ko ari uko kubera ntuza hari izuba. Buriya iyo menya yuko izuba riri buve. Ari uko byotse mu gitanda. Naho ubundi nzajya ngutetesha. Ariko kiriya ne duhura. Urumva? Nzajya nkibwira. Mama Fabrice. Mama Fabrice. Mama Fabrice. Ngwino nguheza shina kugeneye. Ingumi ndetse n'imigeri. Yamanzindutse yagusuzuguye birambabaza. Wabonye amagambo avugira imbere yanjye? Ndetse ko ntabwo twari turi mu kiryo. Umvaga namuje kwigiriza. Ariko nanjye nabonaga bigiye kuza. Unitonze wabibonye. Niyo mpamvu reka zavuga atari umunyamahanga. Umva rero. Niba unyemereye yuko ugomba gutuma Erika tuza. Reka Ndyamanzindutse wemera ko ibintu byose tuvuga ibyo dukora Erika babyumva. Byose bari kubyumva.
reba Eric ukuntu yaherekera ahangayitse kuva nta mutwite. Rero niba ushaka ko nishima kuri inshuro ndashaka amafaranga. Ashaka amafaranga? Yashaka ariko nawe arayakeneye. Arawe. Ariko nkubaza. Ni gutumbwira ngo Eric aracyari mu nda kandi akeneye amafaranga. Akiri mu nda. Namara kuvuka atarageze igihe cyo kuyakorera. Urumva atazaba umujura? Eri, abyumvise? Ariko nese ko ari we ndimo kubibaza. Njyama nzendo. Ibuka. Guhera kuri Uwera, Ivona n'abandi bose. Sinabahetse mu mpetsi imwe na Kigoma imwe. Ubu byaranashaje. Uberike usikure nanze kongera kubyara ariko Imana yandotesha nabyaye umuhungu nkemera nkongera ngatwita. Umwana wanjye azavuke none wowe nzamusabira ingobyi. Ko n'izindi zaraye. Umwana wahetswe mu by'isaba. Oya, ibyo bireka. Sana amafaranga wanjye rero. Cyagiye nabonye ndi yajyane muri rya joro nkahura n'abajura bakayanya. Naye atabyana kuri hotel. Hey! Kandi kuri hotel niho nayahishe kugira ngo rega njye nzubwenge njye n'cyamaze. Amafaranga ari kuri hotel njyama nzendo. Niho nayatabye kugira ngo ntayazana bakagira gute bakayanya. Njyama nzendo. Ngeze ukuri. Ura mwana umukobwa mwari muri kumwe nta mafaranga wamuhaye. Reka karase kazi kuba. Cyo kariya reka nukuvuga ngo ntabwo nabikora. Uzanyasa n'ibyazi. Uzisetse. Mama Eric. Yenda. Sakase bumbwira ngo ndi mwiza. Umva baca umugani mu Kinyarwanda ngo ubonye nyina ashaje. Baravuga ngo inkwano zase zapfuye ubusa. Abonye maze kumbyaza kango tangira kuzana ibigore by'inzobe. Nanjye nzagura bwa bufite birirwa babunza muri quartier. Nanjye nishishore b'inzobe. Akose mama Eric ubu twumvikane. Ibindi byose reka ndagukunda. Sawa rero. Ahubwo none kugira ngo Eric azaze dusa. Ni gitegura nzo mwereka. Sibyo. Arawe. Umva nta muntu n'uyu ntumwe nubwo mwanyiruka nko kaje uzandutira mama Eric. Ndabibabwiye noneho bibarye. Mama Eric. Jya mama yambabaje kabisa. Ora n'icyo wamuka. Sugira ngo waro utakoze ku mutima. Dore mama Rusare ejo yanyuze hagiye kuri boutique hariya kwa Kazungu. Ariko mbona ntansuhuje. Ariko nkamureba nkabona sinzi. Wabona byari bimurimo disi. Gusa ubundi byasize iki? Cyane shana mahanga kabisa. Amakuru mfite nuko nari birikira byiruka. Naribuye bigezemo se. Siko byari bitoroshye. Mwiriwe mama. Nashaka amajyane. Ushaka amajyane? Mukomere kuko ibi ngibi ni ibya bose. Bafana iki na mama Rusaro? Uyu ni muramukazi we ni mushiki wa papa Rusaro. Mukurikira bwa kane. Kandi koko nakubonye mu rugo. Jewe ujya nakoranye business na papa Rusaro kandi ndi inshuti ye cyane. Samwirirwe. Yego mukomere. Uyu mwana ko ari mwiza. Papa Rusaro ko agira abashiki bebeza. Agira abashiki bebeza cyane uriya mukurikira n'inshuro ya kane ndakeka. Agasitro ngaho. Ariko afite agapasiteri bakunda. Ndavuga agapasiteri kubera ko ari gato. Ariko bamaranye igihe ku buryo duhora twiteguye no kubutaha. Pasiteri siga pasiteri bantera ubwoba. Atagutera ubwoba abantu basenga bakavugana n'Imana babakinisha. Kangende gato urabe ko ntazanzane nimero ziwe. Yewe genda ugerageze simbizi. Ko bamaranye igihe pe. Zarangira rya gigiye bite? Urambaza bite se ntuzi ibibazo turimo? Ya, nibyo. Ndabizi ni ukwihangana cyane. Kandi humura. Igihe cy'imperuka ku munsi y'urubanza tuzahora twongere twishime. Uriya mubyeyi ari mwiza tuzongera tubona ntiwigira ikibazo. Nyihangane cyane. Gusa ndababaye cyane. Uziki iwanyu bahagize uburimiro bw'ubusambanyi. Bande. Muri ibi bibazo cya kigabo bita Marewa. Cya kigabo bita Marewa kikivuga ibiswahili cy'ikirasi cyane. Kigira igikire sukize. Yego Marewa ndamuzi. Gifasha akana k'agakobwa kari kaje mu kiriyo kari mu bibazo aramukurura amujyana inyuma. Nyuma y'igikoni. Niho mbasanze. Ni nk'Imana ihanyoboye kugira ngo mpagarike ibyaha. Nkuru umurimo.
ariko Mariwa Sanze yabaye agiye kumusambanya neza ntagera byari birangiye. siko Mariwa atajya yiyubaha nta n'agaciro ashobora kwihesha. Ibintu bibabaje cyane. Ariko buriya ntureba nkora nigisha mbasaba muze mwihane muze dusenge muze dusabe Imana bakanga bazashya abantu nk'abariya bazashya bazakongoka. Umva nkumbwire nawe tubivuge tubisubire nuko ari ikiriyo nikirangira ntuzongere kugaruka mu rugo sinshaka kuzongera kukubona. Yewe nze kugusura nurangiza warya ngo ntiwasambana. Ese ntago nambaye umubiri nk'uwabandi. Ufite na roho. Unagiye ahandi wavuga ngo naguciye inyuma. Reka ntibikabe. Nundi munsi ntuzongere. Oya none se dupfuye iki kandi? Niko. Vitu gani sasa mbona nipigia mlango? Kisha nje gushaka mushiki wanje. Unasemaje? Nabwiye ko nje gushaka mushiki wanje. None se mushiki wawe uramushaka ngaho? Urana mwikorengero? Aha. Umfasha ndakubwira. Wenda je ntabwo nzi. Maze iminsi 2 gusa hano. Ariko ibintu nzi. Wenda kuzi kurusha uko wiyizi wewe nyene. Unatoka wapi sasa wewe? Unanijua mimi? Mimi niko bosi. Grandpa. Niko na mangala ya nyumba yote. Hizi nyumba zote zangu. Niko na mapariseri. Wewe unanijua? Niko na pesa dola wewe. Ziba. Niko na nizibe? Wewe. Umva ndagusubirire. Nakubwiye ko ndakuzi kurusha uko wiyizi wewe nyene. Unanijua wapi wewe? Fie. Umva ndakubwira. Ntuzongere. Usinitisha wewe mjinga wewe. Unanitisha wewe? Angalia. Ya Allah. Kitoto kinanikwepa kweli. Yangu takikamata tu. Bite wa mugabo we? Sawa, bite nawe. Umeze ute wowe ko nshaka kuvugana nawe? Si muvyeyi ko ujira kaye nibiki. Ako bundi wowe reka nkubwize ukuri. Wowe uranzi cyangwa nukunyumvaho gato. Uranzi wowe ibyo urimo gukina nabyo urabizi. Uyu muntu kwaza ntera ubwoba. Njewe ndi kugutera ubwoba. Ntabwo ari wowe waguze iranzo yo kwandyama nzindutse. Yego niciye. Ni wowe wayiguze. Yego. Ntunyemereye ko ari wowe waguze iriya nzu. Reka nkubwize ukuri. Wowe umukino urimo ntago ubuzi. Musinya mu masezerano n'abaguze iriya nzu. Ni hariho umuntu umwe waba utarasinye. Urabizi neza ibyo bintu. None se ko abaturage bose bari bahari n'abagabo bose baravyemeza. Ivyo uri kurambwira ngo ari biki? Ibintu byagenze neza. Reka rero nkubwire none aha tuvugana dore turi hafi y'urugo rwe. Ngiye nkugiriye inama wabanza ukanyurayo. Urumva akaguha biriya bipapuro ukitegereza neza ukareba amasezerano mwagiranye. Umuntu usobanutse nkawe ntubanza no gusoma ngo urebe ibyo usinyiye. Sikari ukubabona igihagararo. Babona mugenda. Nturebe iriya nzu waguze wowe. Iriya nzu guhera kuri fondasiyo ugashyiraho igiti cya mbere bayishinga kugeza bayisakaye. Iby'iriya nzu ntago bizi. Wowe icyo nagusaba nugukanura ukareba neza. Kandi ibintu biri aho ngaho gusa. Bandeba se. Ubundi bayita aliment complet. Ibirimwe inyama ikamwa n'amasaka ubundi uranywa ukajya havuzemo n'amazi bari gukaraba. Ya wumvise sha. Akabaye inshuti yandyama nzindutse rwose. Burya ngengira inshuti kandi inshuti zanjye ziba zisobanutse. Oya akagutumira bakongera. Jewe nta kintu nkora nko kwakira umushyitsi. Reka kandi bura nakubonyemo umuntu w'umugabo ufite amafaranga ufite buri kimwe. Niho ugomba kumbera inshuti cyane. Tugiye mu bugabo nyine. Nje mu bintu birisiri. Iyo nzu yawe bujya nta kibazo ifite. Iriya yanjye se? Reka. Iriya nzu buriya waratomboye. Ntabwo iva, ntabwo igira gute. Buriya none mu nguni hahandi kuntuza. Buriya ahantu hacinya amatafari gusa. Irakomeye cyane. Yacyafite n'ibiti by'imishoro rwose bikiri bizima. Ndavuze bikunteza abagore ariko.
abagore uzi abagore b'intangara baguketsemo ikintu bita ifaranga barashaka kuza kuya kunyunyuzamo nk'abanyunyuzi ntuzi igisheke uko byagenda buriya bakuze nahuye n'umugore mu muhanda arafata arantuka afata nk'ikintu cy'ikibwa kiri ngaho wowe ntabwo uramenyera abagore bahangaha ubwo mugore yahaza ano hari inzoga bita umumonarijipo rero iyo nzoga uyinyweye ukagira gute ikagucanga n'izuba naho yo nk'umunyereza nkende ntiyavuga nko buri hano reka uwo mugore ninde n'umugore umeze ate igore kivyibushe c'inzobe avuga amagambo menshi avuga twa tugambo dukora ku mutima nyene urugore runini gutyo rumeze nk'uruteja ruteye mu mwanda oya uriya mwihorere uriya avuye indereje bundi uriya avuye indereje bundi yari yarasaze kandi asara ari umugore mwiza uriya ntago muzi nanjye undi mu gutekereza umutekerejeho uwo mugore ntuzongeye kumwitaho uriya mugore uzi imyaka amaze indere arwaye mu mutwe akarinda ava ubwo wasaga byajaguye none se izo stories zitanguye kuza mu nyuma n'iziye ariko rero umuntu aragwambera none wagacaduka izindi story zije ziva inyuma ese wumva ivyo bintu biri fair nose nimba ari umusazi wamwitaho gute ntuzumva ibyo akubwira nyine wumva ndakubwira ibintu biroroshe urasubiza amafaranga yanje mu impapuro zawe ubuze amafaranga uracyafite ariko ureka nkubaza ahubwo wowe uri muzima cyangwa warwaranye n'uriya mugore indero ni gute abantu b'abagabo basinyanya ibintu bamara gusinyanya urajya ngo dusasa abagabo se uragenda ukanyegeza story amazi kaza mu nyuma ugatangura kwijijisha umva ndakubwira cyangwa akakugeza mushaka genda umuntu bana neza n'abantu ntabwo bashaka kwanduranya n'abantu nanjye none se njyewe ndi nguje ushaka kwanduranya njye ndi nguje ushaka kwanduranya umva nta nko kwiruka aho twagiranye amasezerano nta nko kwiruka aho twagiranye amasezerano abantu bahari none ushaka tuyasese ariko wedaje neza bahari ntabwo nzi je nose ukaba ushaka kurwana ariko uzi ko ubwo nawe utanze ariko ubu ndakubwiye none se we no kurwana reka maze munyisha cyo kunywa gihagarara mu mugabo akuniga sha karimo kundi kubanyira iki wowe urafata kuza ndakwishije we uzi ko ushaka ko mbone ntuza sha hasore umugabo wowe uramubitira umugabo akanagasusuzuma n'agasemburo umva na kwitara kwitenda hasore yakundaga noneho we yakundaga noneho yakundaga kuko abantu bari bahari mukoraho se yakundaga ibeshye yakundaga ibeshye unkoreko ibeshye yakundaga noneho ibeshye unkoreko byose bisobanura yakundaga ibeshye se ongera umukoreko mushaka ko tubigira uko reka tubigira uko bikore waratinyuka ngusha kurwana hangaha umva ariko uzi ko agiye nta kintu umuntu amakosa uzi ko tugiye kugira itsinda y'amazindo uzi ko yazagaruka reka mukupa y'amazindo wigenda iki se iki yagiye hoye arengeye we reba n'umutsi ntabwo arenze ntacyo baye aranyishe ngo to yarayikuyemo akore kamubwiye ndazi kuganira na papa nukuri numva icyo abivugaho papa warumva cyangwa se mama warumva akutambese wabahaye angahe itongo nariguze 3,000,000 umurima ndawugura 500,000 none 3,000,000 ndaziha mama wawe 500,000 ndabihasa bose niye mpamvu yatumye babimisha bigeze hariya hari n'umugore ari kumbuza amahoro hariya umuntu ntabwo akiryama ngo ubutaka bufiteho uburenganzira ndumva bikomeye rwose ariko ndaza kuvugisha papa turebe ko twabigenza Assalamu alaikum Kazungu. Alaikum salamu Marewa. Ndugu yangu. Yo. Ukuna lima. Ngoja kwanza wewe. Wewe kwanza nikakusalimie. Wewe. Ukuna lima hapa. Uri guhinga? Chakazu. Ntago reka gende munebwe nkawe. Mimi kura bako muvuze dukore mare. Mie nikamate jembe. Nije kulima hapa. Mbona nawo bupfira. Uhingisha inzembe se? Ndasema isuka hii. Inje oneta jembe hii.
uko nakura bijumba saa ingunzu. Ingunzu iri kugunjura ibijumba haki ya Mungu. Umuntu w'umugabo kweli. Niyo mpamvu dangari. Niyo mpamvu do. Itumba yako inyoka hizi. Fata de câmera cyane. Akimu tega angahe aho ushaka. Akimu ndimi deni, akimu ndimi deni reka tubivemo. Zakwica. Akina mukubita inkoni imwe umuhicuza. Ariko abanza agera kuri telefone. Utagiye kwa muganga nawe. Niba atari hose, niba atari. Reka baze yewe yibanye mukubita. None nta ndi mukucikire. Yaje kugusanga kwa muganga. Rusaro